machu naidraba nangi wakhal do thajarubani ai thamoi sida machu amakak sangki adugi hena su sangba yakidi adugumna nangi thamoi desu machu amakak sanglangani hana khale ai gi wakhal sina adu ai gi apang mo khal oirma wabana thalaba punsini u ama tharabadi ising khar khikdaba yaroi adugumna ngasidi laiji khaulangne adubu kanana su khikpinaba leiti karamna di kautopka ngangani nangi misuma yemirokto thamoi da su udna leikri nangi mirokto nani asisu aibu haliba nangi wakal kachari ai tamoy na apang tamoi uirupana minok cha